Ah non, ah non, i a besonh d'un milhor tipe d'estar presents.